Marhaban, marhaban, ahlan sahlan, marhaban, marhaban. Nare takbir! Nare takbir! Lillahi takbir! Nare takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Nare takbir! Allahu Akbar! Nare takbir! Allahu Akbar! Lillahi takbir! Allahu Akbar! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Al jihad, al jihad! Sabiluna, sabiluna! Nare takbir! Allahu Akbar! Nare takbir! Lillahi takbir! Nare takbir! Allahu Akbar! Lillahi takbir! Allahu Akbar! Nare takbir! Allahu Akbar! Allah formadde, Allare sine de nicani ólor bútore, Allare zani fare de, Allare sini fare de nicani ólor bútore, alamotor bútore beci nican ól asé, beci nican ól asé. Hondilla nicana iín? Allare sini fare de nicana beci, ekkán no. Dalaile afak, dalaile anfus. Iín Ingilic no, Arobi. Dalaile afak. Asman adde zominor kula zagat Allah pake zedún jinis banaiye, híinor uzu saile hare sina za. Ó buk, iín orijinal musolman óiba de Allar nam cóñço gorí loiyo de. Asman adde zominor kula zagat zedún jinis asé, híinore saile hare sina za. Ar ki boro Allar nam? Allare. Allare sina za. Kengori Allare saibolla uore mikká so asmanor uzu. Hóde eçe de asman dahá za de. Allah hou dahá zar. Asman dehódde yían loiyóre, Allah uggúa asé de yían asmanor uzu sai, otometik ehsas gora zaibo. Kengori? Onora gór baindó de, eçe, uottú terfal diyó de yíanor mazé Allah dile thúni sára aijjó de no nize? Ki diyó? Komfokke sairgúa diya no foré? Mazór thúni ebbe bad do na. Sairgúa óile diya no foré? Asmanor mazé thúni howa. Uggúa dú nái. Yían Allah hoódde Kuranot nái de yían. Sura Lukman, 10 nombor ayat. Allah hoódde, خلق السماوات بغير عمد ترونها. Allah hoódde Allare sine de nicani ólor bútore asmanor uzu saá na banda, thúni sára lotkai aijjé de no né. Asman ziyán asé, yíanor uzu sailé thúni sára ekkán sani diyé de, íba hon? Thúni sára sani raké di fare de, íba hon? خلق السماوات بغير عمد ترونها وجعل فيها، وألقى فيها، وألقى رواسي في الأرض أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة. Allah pak Robbul Alomine zomin banai baade zominore loredde thaimot, tholtholadde thaimot, zoloi mari ozu ozu tiya gorai diyé de, dhoóñr dhoóñr faár bua gorai di, zoloi hísafe diyé de, faárore hone? Onora tákodde, bura manúic uiththé kuañ de, dhoóñr dhoóñr faár, iín Cék Mujibe dola goijjé de no nize? Ettór faár iín Cék Mujibe dola goijjé de né? Hone? Allahu Akbar. E Allare sinite eddur zano foribó. Onora góror muúntu uggúa gai goru duñredde, ibáre só. Gai uggúa duñredde muúntun, goru, gai goru. Ibár uzu sailé hare sina za? Hóde hondilla íba Allaye hoiyé né ki, one na hoór? Sura Nahal, 66 nombor ayat. Allah hoódde, إن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه. Allah hoódde, tuáñr góror muúntun sair thinga uggúa januar soledde, íbar uzu saá na, híbar ulanor uzu ekká nozor dese na, híbar ulanottún neele de hín sáda né náki lal? Dhoóñr gorí hoó. Sáda. Sáda. Sáda hín neele de íba sáda háiye de néki? Íba háiye de ki hín báfi soóna, hín aññí hoiddé né Allah hoódde? إن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Allah hoódde, e duf sáda sáda dud ulanottún bair goijjí de, híba honó dud háiye de no, híbar feçor bútore asé de tinnán nal. Ek nalottú zadde rokto lal, eçahottú zadde fehána hala. Gorugu hondila? Hala fehána zade rasta, lal rokto zade rasta. Diniyanor mazottún lalo no baze fán, halayo no baze fán, laladde halar mazottún duf sáda gorí nelai, dud nelaiye de. Nelai baade hái dil thánda goródde, fet bórodde íba hona? Engorí nelai fare de íba hon? Dud zin duwe, en cítor maze gorom ne thánda? No mato kou? Eçe firis asé néki gorom kou giyó? Abar gorom hale zaiyóre dud ín gorom no tá, thánda ói zagói. Mani ze thaimor e firis, endilla sistem gorí diyé de, uggúa tuáñr góror montú januar asé de, íbar uzu sailé uddúa tuñí de Allaré sinó. Allaré sinón moksód noó, aññí kissú suní kiyá, aññí kiyá giyé giyé ói no fari, ayat tuáñ buzáibolla. ومن آياته, Allaré siníbolla nicán asé de eçé bútore, ekkán nicána yiáno asé, أزواجا لتسكنوا إليها. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. Tuáñrare banaiyé de tuáñrar bútottún, tuáñrar bútottún tuáñrare nelaiyé de zur zur. Manúic hoódde hín zur ne bezur? Zur ne bezur? Ó bazi, ítara aijjó norom ói giyé abbar. No buzíba de ze, bilkúl no buzíba. Ín diyan táibo de onottún awaz di fúnile, muke muke one juab di faille buzíba. Kuran hadis. Kissá hoilé kintu fúni táiba fare, au. Tuáñr Allah hoódde, tuáñrar bútottún tuáñrare nelaiyé de ki? Zur ne bezur? Zur. Zur zur nelaiyé de dini zon, morotfua de maiyafua. Dini zon ek dhoilla ne náki oinno dhoilla? Ekzonottú galot dari, ar ekzonottún dari nai. Dini zon neille de ek mar feçottún. Ek mar feçottún neille dini zon ek dhoilla ówa foittó. Ek dhoilla ne náki bec kom? Dari táile 5 lak thiañ aní fare, dari no táile bóle 5 lak thiañ diya fore. Ossó zodi Allaye ót no fai, diyan tinnán maiyafuar galot dari di dito bazi. Bangladec guñça honikiyór namot dileyó maiyafua íba loi zaito né? Mato na. Ek dhoilla no, binno binno gorí Allah pake nelaiyé de, morotfuar uzu adde maiyafuar uzu saileyó hare sina za? Hare sina za? Allaré sina za. Imani jozba loi matiyó ze. Accá, Allaré sina za ari. Ki buzáito sódde huzur one? Aññí ki buzáito saidde fúno. Maiyafuaré kiyólla banaiyé, morotfuaré kiyólla banaiyé, Allah pake formar. Morotfuainde hoódde maiyafua ebbe no banaito, beci bála óito. Añáráre cúdu añáráre banaito, beggún morotfua banaito, hoto bála óito. Maiyafuaré kiyólla banaiyé? Allaye maiyafua kiyólla banaiyé de yíanor juab der. لتسكنوا إليها. Morotfuaye agagura duk goríbo, rikcá solaibó, dren saf goríbo, barmikká volunteeror ham goríbo, guri gari górot ai, bouwor hañsé ai cánti faibolla. Maiyafuaré banaiyé de tóile morotfuar cántilla. Maiyafuaré kiyólla banaiyé de bolla? Itará abiya taballa. Maiyafuaindor hotá hoilé uddá ké, itarattu gorom no re bazi. Entú honikka uçí tuçí zagói né saiyó háli. Maiyafuaindor hotá hoi baade uddá uçí zargói de óile buzíba de íba uba, thiañ tulé de íba bazarot. Uciyar, ar uçíbar nái. لتسكنوا إليها, maiyafuaré banaiyé de morotfuar cántilla, cánti yián añára fainné no fair? Far bóle. Tó hoijja ká bazó kuñci ólon nan. Somazot Cúdu baijja nela dibar ottó de hén, hodin gor, gor, gor giyói. Raite dine maramari. Ekta baze ekén beçabeçi hoijja. Hái. Hoijja baze girá di forita. Ítararé cántilla banaiyé buli hoór hou. Cánti ka nái? Hondilla cánti nái, buzá dibálla onoré hoói. One sára din besára dren sáf goijjé de, adde leftinor fehena eçaiyé de, volunteeri ham. Duk goijjé de ítattún ocánti, dinbór duk goijjé, dinbór rikcá zolaiyé. Gúri gari hazinna górot aiyé de thaimot bouwe dekí toratori fuawa kenor loi thong thong zargói, thong thong zafan zargói. Dhákottu ar uggúa maiyafuaye zodi fusár goré, "E Hasina bi hoçé zorgói? Tor zamai aiyér de no né, eéngorí ka zorgói?" Eén hoilé íba juab ki de, "Ó bóin, nohóic, nohóic. Aiyér de, íte aiyér de, ene aiyér de no, zamai aiyér buli tháron né ki ba bak, bak, bak goillé fán goríbo de, hon goillé górot ailé mottor. Ekká neeli zomor goi de." Elai, íba de neeli giyói. Íte goillé goli, kiba háiye, kiba noolo. Toratori Akis birir feket uggúa loi duanor mazé neeli. Banda duanor mazé hañsat gorí boi, muca mari mari. Raitor 12ta, 1ta, 3ta bazi zargói, Akis birir feket ó furai zagói. Honíkka fusár goillé, "Oçó, edún duk gorí aiccós beça rikcá solai. Górot cúddor bou asé, ekká sibi sabi dibo. Tui eçé kiyólla tamacá goró?" Muca mari mari boi roiyós. Eén hoilé íte ki hoó? Ó bái, duan yián molla to jonnotor na noiyé. Gór yiánot goríle ó bái, mottún jahannomot goillé molla de. Zamaiye ya górore ki hoiyé? Dhoóñr gorí hoó na. Bouwe zamaire ki hoil? Bak. Zamaiye bouwore hoódde jahannom, bouwe hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannom ó no. Maiyafuare banaiyé de, tarare neka cádir maiddome zuzzur banai baade maiyafuar hañsé zai morotfua cánti faibálla. Allaye hoódde ekkán, añárar somazot giyói de arekkán, bak adde jahannom. Héen óile Allar hoówa loi, añárar sola loi, ekkánor borabor kánor, buzá zadde something is wrong. Eçé bútore búl asé. Ki búl? Zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Buzé de íba añár bou mani añár zorurot fura gorón. Ubaye hoódde íba añár zamai mani en uggúa beça lon. Mainno goijjó añí e cobdo loi hoóidde buzíbolla. En uggúa zamai lon, eddur. Zorurot fura gorá gán buzé de. Héndilla zorurot fura to januari yó goré. Bada mai sailé no dehó, kuñire motor tíyai táa de zuddi. Namator gán no de. Oba azi, ratai uddá de de no ni? Fottek januar hoó, fottek gine hámaka tarár zorurot tará fura goré. Tóile manúice yó fura goré. Manúicor fura gorá loi, januaror fura gorá loi, ek dhoilla zodi ó, ar honó zodi forok no táke, hétte honódin cánti faibo né? Honódin ó no faibo. Kiyá? Cánti faito mone hoódde óile Islamor bútore táa foribó, Islam mana foribó. Islamor bidanor bútore táki solodde óile, hétte borabor Allaye hoiyé de cánti yián otometik faa zaibo. Islamor bidan hondilla, ítara cánti fa né? No fa. Ehón zorurot fura gorí kuttire hoñri lal gorí féle. Mani ehón ar no siné, zetún zorurot fura goijjé, etún sinné de. Yar bade ar siné né? Duñrai loi zai no mare? Mare. Goru sóol uddúa zorurot fura goijjé de etún, yar bade ódde maramari cúru. Ítarattú inná kiya, cánti kiya no far? Harulir hañsé bolote cánti fa, en asé né honó? Nái kiya? Ítarar hañsé Islamor bidan nái. Musolman óile musolmanor hañsé Islamor bidan asé. Bidan hondilla? Neka. Biya cádi. Biya cádi hoódde yián Islamor bidan. Biya cádi ki ze? Onora no matile añí wa akhiru dawana ói felair. Islamor ki dan? Islamor ki dan? Añí oddók hoiyúm de, bakigán onottú hoó foribó, noóile no buzór, mottú, thákanthú en hoiyúm. Modorasar mazé uddúa fuain zin fonná fora sobok fora, ecór no buzíle ítare fisóttu duñra di za, no buzór beça tui, en hoi. Ar bout kiyóre ene muúntu cok táile cok mari féla foré, no buzédde zun zun a ói zai re, itar diyan eçé nái, bol kélar filot. Diyan táa foribó, cúdu gagan no, han uddá eçé ra foribó, diyan ó, sók ó beggún eçé diya foribó. Ki hoiyé de óra ki? Ó, Islamor bidanor bútore neka. Onorar kuttaye honódin bádam acaile enten hoóniya, imam sábore ekká dhako goi, añáttu bádam acaicce, itará kuttiyóre biya gora forer enten hoóne? Nohó. Kiyá itaralla ki nái? Neka nái. Islamor mazé neka asé, biya asé. Biyar maiddome sóhi gorí zodi tarar biyagan ó, biya cádigan zodi Islam maiddome ó, oboicói Allaye hoiyé de yían faa zaibo. Otometik muhábbot dháli diye hoddé ayat íba zó. وجعل بينكم مودة ورحمة. Morotfua edde maiyafua dormiyanot Allah pake otometik muhábbot dháli diye. Ó baazire, fukkulor tom bazaror uggúa maiyafua. Eçiyar ebbere hála añzá ta, tommuror hála añzár uggúa morotfua. Zibonor mazé honódin cópnot uddá dekkíl né? Namato gó? No deké. Tará neka óiye mottor, biya óiye mottor. Afosor mazé en muhábbot, en muhábbot, fotor mazé uggúa sokelet háileyo Sokinabiর monot uçé. Muhábbot dháli diye de, hone? Yián Allaye hoódde, وجعل بينكم مودة. Tará dinizonor afosor mazé muhábbot dháli diye. Rosule hádisot hoór. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, hádisor maidde asé, honó manúic ólor dormiyanor maidde, honó sáñtir dormiyanor mazé, bái bái hoó, baf maa hoó, ítarar afosor maidde eén ekkán muhábbot aáine óde ki, ze muhábbot bou zamai óile mottor, neka óile mottor muhábbottán táke. لم تر للمتحابين إلا النكاح. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, honó mikká eén muhábbot aññí honó mikká no dekí, ze muhábbot bou zamai óile mottor afosor mazé muhábbot ziyán ó, yián oinno honó mikká dahá no za. Tóile bou zamai boinné mottor, ó tom bazaror matá kunot Raimma farar, héntu maiyafua uggúa biya goijjé de Andangor morotfuaye. Afosor mazé muhábbot eén óiye, ekkuare maa edde bóinain beggúnoré félai íbar fise fise bácon zor giyói. Onorár ikká nái falla. Furaiya no ni? Muhábbot beci ói giyói de. Yián de hoicce halor muhábbot. Burá hale zai abbar rohomot. وجعل بينكم مودة ورحمة. Mawadda hoódde yián juwan hale. Wa rahma hoódde yián burá hale. Dada biyairot zaile burá no táke. Laçí dóri dóri guzi guzi aái zagói. Biyai zodi hoó biyai, burá ói giyói de no ni? Eén keén hotá? Há, eén mogorottú magorot zaga foré né ki, keén óiye de? Eén hoilé, íba juab de, "Ó ba, no hoiyó, tuáñr biyai ekká fecáb tecáb goittó uçé dóra foré." Ó, toi tuáñre hone dóre? Hoó de añáre íbaye dóre. Afosor mazé rohomot, rohomot loi muhábbot loi bec kom. Muhábbot hoódde yián juwan hale, burá hale zai rohomot ói zagói. Rohomot yián hondilla? Buraye burir uzu sai, mone mone bafe de, "Á, íbaye none." Ó volunteeror hamot goillóm de thaimot, balu adde simet sur gorar dora háiyo morar, zeéñtte sóori gil goi. Borottú thiañ aní aní none íbaye more akis biri hábail de. Íbaye none sabon besi besi more fokot hossa solail de. En hoi hoi burattún burir uore otometik rahamot aiye. Abar buriye burar uzu sai sai bafe de. Íbaye none hoicce hale rikcá solai solai duk gori gori more none hábaiye de, luwaiye de, e burare ken mui erim buli hoi, burar uore rohomot aiye. Tóile hoicce hale muhábbot, bura hale, ó bái, tará no buzér falla, bura hale, hoicce hale ki bot? Bura hale ki mot? Rohomot. Macállah, buijjí, buijjí. Onora buzór, cúkuriya. Endilla matat tákile buzíba háli. Ayat toi duror mazé aññí stop di. Elaiyó. Añárar muhábbot foida gorí diyo hoiyé, maiyafua edde morotfuar dormiyanot neka óile, abar maiyafuare cántilla banaiyé Allaye en hoiyé, añára no farika, buzá zadde morotfuaye maiyafua no sine, maiyafuaye morotfua no sine. Ene cúdu januaror nan zorurot furagán buzí di. Yián de tálla añárar cántigan fa no zar. Tóile añáráttu keén gorá foribó? Siná foribó. Morotfua hoódde íbattún maiyafuaré siná foribó, siná foribó mani íba haró zi, haró nati siná foribó de no. Íba zodi maiyafua óile, íba zodi bou óile, híbaré ki ki adai gorá foribó, cánti faite ki ki diya foribó? Hók adai gorá foribó. Maiyafua íba bou hoilé, híbaye ki ki fa, íbaré keéngorí bebohár gorá fore, híbaré keéngorí estemal gorá fore, híbaré hotúnot mar diya fore, hotúnor mazé thánda diya fore, hotúnor mazé gorom diya fore, ín beggún zana foribó. Zodi no zane, maiyafua íbar hañsé cánti fa no zaibó. Maiyafuaré morotfuattú adai gorá foribó de sówan hók. Howan? Ki faite? Ki faite? Onorá lorasora gorór mikká lage na, attú lori zargói matá. 1.5 gónta anik no lori no faribá ekká gorí. Ekdom e matáttu uggúa e matá manúic duñre diya, íba óile battú bodor ói zagói. Iñóttu uggúa faní hába aila foila cúru ta, oto no gaiya. Manúic ar no uçé de, ar noóile uiththó buli abbar bou berai ditam añí. Íbaye añár matá kessú hába laibo. Kiyá hoó fare na ze iín hotá. Kuran hádisor hotá, iínor mazé hámaka sulgai sulgai óile ezzonoré tíya gará di hotágan foórai fela babe. En no goijjó, cóitanoré bol no diyó. Ki hoiyé diya, edikká no de cóitanoré bol diba naki? Cánti faite morotfuattún sówan hók adai gorá foribó. Maiyafuaye morotfuaré adai goríbo de endilla, maiyafuattún 13wan adai gorá foribó. Cánti faite, cánti faite adai gorá foribó de. En óile morotfuattú zibá adai gorá foribó, yían tulóti cúru gorí, faile loiyúm, no faile céc ói di. Morotfuattú zodi maiyafuar hañsé cánti faito mone hoó, hétte morotfuattún maiyafuaré siná foribó, hók adai gorá foribó, maiyafuaré keén bebohár gorá foribó, e sombonde zai Kuran hádisor mazé otalika hotá, iín cúru gorí. Maiyafuar hañsé cánti faito mone hoódde óile, hétte foila cúrur mazé maiyafuar loi bálair bortau gorá foribó, íbar loi bála suluk gorá foribó. Bála suluk mani sorry madam, mazé mazé en hoó foribó de no. Ki hoó foribó de, ki gorá foribó de, bála suluk gorá mani onoré buzá dibolla añí onottú hokkán hotá buzár gorí. Góror mazé ainné de zindigi goríbolla, íba bou ne goróni? Ó buk, bouwor nam no dórodde. Íba bou ne goróni? Bou. Bou mani ki? Bát randon. Aníyore bát randi dile íba bou hé? Nehi hé. Íba bou no ze. Bou mani, bou hoódde íba mani. Soya, ite kessú no sine diya. Aram óiye, ar 60 ói giyé de aram óiye. Ettór dham marodde tottú ki bahaduri aiccé sai ete ttu na? Aram. Ki hoiyé de fara giyé, aite fara fela giyé diya. Hé, ó, bou, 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 ore to sóra to. Bou mani hono bát randi don no, górot ainno de íba bou, bou mani life partner. Life partner mani rofike hayat. Onor fúañti moron foijjonto zindigi goríbo de onor bandóbi íba, onor sáti. Moot foijjonto zar fúañti táa foribó, zibá onor life partner, rofike hayat. Íbar loi onottún zodi bura suluk fa za, górot goilte goilte zodi gorom, bagor nan zodi one bono, honodine íbar hañsé cánti fa no zaibo. Etolla Allah hoódde, tuñí íbar hañsé cánti faito sódde óile, íbaré bouwor nan gorí bebohár goró, gulamor nan no, bandir nan no. Hóriye ekkúttan, nonone ekkúttan, diyore ai ar ekkúttan, ín beggúnoré fúni, ite zasai no gorí íbaré diya cúru durot. Íbaye ar cánti fanné? Íbaye no fadde no, íbaye no dibó de cánti ar. Zamai añí saito sailé na muk kala gorí táibo, kiyá eçé hottú nonone gutaiyé de. Beggúne górot ainné mani íbaré gulam mone goré. Endilla mone goródde óile maiyafuattú cánti honodin fa no zaibo. Allah hoódde, maiyafua íbar hañsé cánti faito mone hoódde óile, híbar loi balair bortau goró, balair bortau goró. Allah Kuranot dak der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. Allah hoódde, "عاشروهن بالمعروف." E duniyar mumin, tuáñra maiyafuar loi, zin tuáñrar bibi asé, bibi loi balair bortau goró goi, balair bortau goró goi, balair bortau goró goi. Allaye yián hoiyé ri huzur, añáttu bálair bortau goittí ibáre deéi fara noforibó né? Ibáre anedde yián one ki ki háil hone hobó eén boli. Aníyoré 6 mac aník noó, yó goli giyói. Aneddiya boli 6 mac bade goli giyói. Aneddiya forinná cúndor. Aní bade 1 mac noó, ibá diyó forinnán federa ói giyói. Héen ódde óile keéngorí bálair bortau goittám, deéi tomon nohó. Allah yíanor juab der, ayat ibá todode. Sura Nesa, 19 nombor ayat. فإن كرهتموهن, zodi anoddiya boli accíl goli giyói, forinná cúndor accíl diyó fori ói giyói, héen ódde óile tuáñttún nafosóndo lagedde óile, يجعل الله فيه خيرا كثيرا. Allah pake maiyafua e haloni adde leçani, diyó forinnán ói giyé dé, diyó fori, híbar bútore tuáñlla duniyar beci bálai ókkol híbar bútore raikké. Híbar bútore beci beci bálai ókkol híbar bútore raikké. Híba goli zaileyó, diyó forinnán óileyó, e híbaye onoré ze muhábbottán dibó, ze cántigan onoré dibó, fotóttu lalóni uggúa aní soóna. Úitar dhíkka duanot boi mucá mara foribó. Íbar bútore bálai yían raikké Allaye. Accá, bálai raikké hoódde yían aññí ki maiyafuaindóttu gúc háiyoré hoóidde náki Allah hoódde? Dhoóñr gorí hoó na ze? Allah hoódde. Ayat dóri di, Sura Nesa, 19 nombor ayat. Mac sáttara Ingirazir mazé mari Google-ot saiba. Sura Nesa 19 maille Ingirazir onubad óibo éçe fúañti. Táko. Saiyon, moza faiban. Onubad asé. Accá. Tóile huzur íbar hañsé faite, cánti faite ki ki gorá foribó de ekká hokkán torika dahái do. Aññí onoráre hokkán torika dahái di. Iín ódde hádis Kuranottún. Iín hádis Kuran foitte foitte cómoi beci zaibo, cíppa mazé mazé foijjúm, mazé mazé nofoijjúm. Nombor 1, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuare pam diya foribó. Pam mani buzó né? Óba nobuzí tará. Ezzone ezzone hoódde, "Óra fam nodis, fam nodis," eñgode fam diya hoódde ibáre. Fam diya mani íbar taarif gorón. Maille honódin maiyafuar hañsé ador nofá. Gail dile honódin maiyafuar hañsé cánti nofaibó. Maiyafuare ador faito mone hoódde óile, cánti faito mone hoódde óile, maiyafua íbar taarif gorá foribó, íbare fam diya foribó. Keén? Hondilla só. Ó Allah, duniyair mazé toré uggúa banaiyé dé ré maiyafua, tui keén endilla cúndor? Endilla uggúa cúndor maiyafua kempot ar nái falla, Allaye banaiyé né hono óibo? Asolor mazé íbattún aró dattoni adde haloni nái. Uggúa dattoni adde halaniré onor bibiré zodi federa óileyó, one zodi íbare en hoó, tui dinottú dine en cúndor ká ói zorgói. Bouwore en hoilé guná óibo néki? Nomator kó? En hoódde óile maiyafua otometik dile dile hoói fare, híbaye nize zane hala de yián, híba nize zane dattoni de yián. Tarforeyó añár zamaiye ká añáre engorí taarif gorér, hono añáre fúçar de né, endilla ekkán dilot nuaibó. Kiyólla nuaibó? Maiyafua ókkole ekkán zane, en hoiya, hoódde, "Ó bazi, muhábbot foillé gúot foré," hoódde noní. Aññí zehón bou, étella aññí dattoni adde haloni óileyó, añár zamaittún añár uore muhábbot asé de étella, añáre beci cúndor lagedde dattoni óileyó. Yián buzíbo de, uán nobuzíbo, añáre fúçar de falla yián nobuzíbo. Ki kúci ze óibo, Allahu Akbar. Zodi en hoó kaiya, "Ó Allah, more ibá hoçiyar kiyamottú aní diye bana yaram." Itarár mazé Abdus Salam logga bou ainné de, ki maiyafua aram, ki mal. En zodi hoó, ubáye zodi fúne, bála gorí onoré ador goríbo de nize, góttun ela dibo de, ebbe fattarazi goillé. Maiyafuaindór montún honó maiyafuaindór taarif nogoríba. Tui cúndor, cúdu tui gom. Yián hoó foribó de. Yián zodi hoó foillé duanot tuanot hoiyó goi. Íba nofúne fán háli éçe abar báitai asé né saiyó, lagai dile Bormár saikkat boó foribó. Bormár saikkat mani buzó né? Bangladecór rikcár mazé hoikká boiye? Muúmikká no ni? Bormár kinga? Fissá bolo, ezzon ikká, ezzon ikká. Tóile betailla goillé Bormár saikkat boó goráibo. Mani tui ikká ói tak, aññí ikká ói tak, imán goó báibo. Íbar taarif gorón, ador faito mone hoilé yián. 2 nomborot, maiyafuattú zodi bálobaca faito mone hoó, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuar hañsé hoó foribó de, maiyafuar maa bafor taarif goron. Gúri gúri cúdu eén hoón, "Ó Allah, añáre tarár dhíkka manúic Allaye banaiyé né hono óibo?" Eén kin gom? Asólor mazé ítattún aró bozzuwa kór duniyait uddá nái. Eéno hoó foribó mazé mazé, ó, Allah dile eéne gom, bicí gom ní, háli ekka ekka zuwa kélaile kéla deri. Yíano hoó foribó, ar noóile bicí gom ká hoór, babare fúçat de falla eén tháribo. Zuwa kór gán ói fisóttu ekka gorí hoói diya foribó. Zodi eén hoó, maiyafua zodi boorot beraitó za, hámaka fusár goríbo, "Ó zi, tor obosta hondilla, cántit asós né, tui ekka kúcit asós né?" Eén hoilé mottor maiyafuaye hoibó de, "Óba, kúcit mani óba, toré tor zamaiye bicí saport goré." Mani bukot át diyóre hoibó de, bafe, "Ó Allah, duniyair manúic beggúne moré zuwa kór hoó, mor zamaiye moré saport goré né ki tóile?" Ó, thík asé, ó zi, moré duniyair manúic beggúne zuwa kór dhakile yó, eçé hottún mor zamai ezzone zeéñtte saport goré bóli hoór, za, za, goto macór mazé one sbet mari failum de, 50,000 thíkka uggúa bunda asé de íba, mor zamairé hádiya de goi. Zuwa kélar thíyam uddá di féler de. Maiggé de né náki pam diyé de? Allahu Akbar. Háika no zonor bazi. Durus kura kanu onos bóli hoi mari gal nelai félaile, íba yá onoré cánti dibo né? Hóde cánti no faidde huzur, bicí doro gorí hoiyó maiyafuaindólla. Aññí bicí beggún ulda ulda hoói di. Mani maa bafor hotá hoité hoilé, maa bafe boóut burá buri hoó, "Ó huzur, moré félai giyói de balo háli, booror eçe giyói de, bouwor eçe," eén hoó. Burá buri sogór faní zari zari hoó. Aññí eén hoitó hoilé uzan hoói. Uzan hoói de mani, tuñí tuáñr fuar ki hók adai goijjó hoó. Age maa bafottún fuaindór ki hók adai gorá foribó de yían hoói. Baade hoó fát dói de. Ya, morotfuainde cúdu ki hoó, "Ó huzur, maiyafuainde zalat de." Toi tuñí de dúm dúm mailla ín de no hoilá. Fathi bade no dóro, maiyafuaindór hotá hoitó bóle cúdu. Morotfuainde loot fató, uitará loot no fa góror bútore de, ar moloi céippe córma no hoó. Toi keéngorí ítara moloi yó loot no far, góror bútottu neilto yó no der, honikiyóre buzáibolla no far. Eén mani tarár fathi ba tájon goni ki? Onorá mone mone hoibá, yá gúc háiye no hono moloi báiye. No aram ono. Mani fathor mazé zaiyóre onorár ikkáttu ficí zaidde. Accá, tóile maiyafuar maa bafor taarif goródde óile, héñtte maiyafuaye muhábbot dibo. One zodi górot góilte góilte folonaz zi, dosonaz zi, e zi, se zi, mani aññí nam nodóridde, gail nodidde, onorá dode hín aññí di nozaní de no, jubba asé de nodidde. Ki ki dóin onorá zano zano ni? Dorozat ai baade folonaz zi, dosonaz zi, en hoói hoói, ze gail din one estemal gorór, honódino maiyafua íbaye cánti nodibo. Honódino sombob no. Nodibo. Maiyafuattún muhábbot faito mone hoór, cánti faito mone hoór. En hoilé íbar boro adde íbar taarif gorón. Ín one mone hoilé dilottú nogoró na, mukóttu óile gorá foribó to cánti faibolla. Ek zagar mazé muhábbot dilot no táile yó asé fán gorí zahér gorá foré. Yían óilde maiya bouwor hañsé. Ar ek zagar mazé muhábbot dilor mazé furaiya táile yó nái fán gorí óre rag dahá foré, ín óilde fuaindór hañsé. Fuaindór hañsé adot táile yó sibi dóri, sogór uottún, mukór uottún ítare gorom dahá foribó. Maiyafualla zodi muhábbot dilot no táile yó, maiyafuare bálobacá, muhábbot mukóttun zahér gorá foribó. Inde muké hoódde, dorozat ai uggúa dhak doduwa, bálar bortau, hondilla goillé onoré hondilla izzot goríbo. One bazarottú aiccó, bazar sázar loi dorozat aiyóre dhak uggúa diyó, "Ei, honnúa asós eçé, doroza kúl." Aite deri óiye ar maijjé lati. Dhak fúinne de dorozat lati maribó de, inde agelóti bouwe zane. Mas tas baser otóba hosora bisora ham gorér en hoilé, tái añár tolloi duñri aiyé. Dhore aiccé de náki muhábbot gorí aiccé de? Ó baba, muhábbot gorí bóle. Ki aiccé de? Dhore. Dhore ai baade dorozar gujjat ai hossó fetheng nela diya fán gorí ar tin thani di ikká no sai bazar gín loi. Goler gorí ar itattú guccá giyói. Hóde íba añár cúddor bou no né, ar ikká no kásar. En hoi guccá giyói ar kure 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 guri guri tuar duc. Mani eggúa dibolla, yián bodola fúzaibolla. No, sade yiánolla honó mari no farer. Kure kure guitte guitte dham gori diye lati. Maramari cúru ói giyé né? Tó maiyafuaye zodi cúndor gori saito bóli kiya, maramari gán no óito. Ar saibó kiyólla, foila cúruttu one gorom dahái félaiyo. Ela aiyó, arek pathot. Dorozar goijja tái baade uggúa zodi salam de, "Assalamu alaikum," en hoi zodi salam hoó, bouwe zendilla ham goríbo gorók goi, toratori tañí hórator loi duñri, futunir baf aiccé buli hoi, duñri ai baade doroza kúli di, bazargín muke muke sai, muski háñci di bazargín loi, bútore gólibar agottún zíyore toratori hoó. Toratori lo, tor baf goromottú aiccé de, aññí fen no thík goitte thík goitte tui ekká bisoni loi bisi de fut ozi, ekká corbot ani, córe giyói. Ín muhábbote gorédde náki dhoore? Dhoor gorí hoó na ze? Mane muhábbotan loi kiyá no zano? E muhábbote goríbo de yián loi, dhoore goríbo de yián loi, asman zomine bec kom. Onorar e elakattu uddá beci powerful, laçí loi loi duñre, gorom manúic íba. Bout kiyé hoó, bazi, no hoiccé na, somazor maze ite keñça óiye fán óiye bazi. Ekku kufe kasiri mari félai faittám, duanot boi duizone gofer duo. Zar hotá hoór te aiccí. Aiccí mottor ite gorom manúic, baijan, baijan dhaka fore itare. Toratori tiyai, badde assalamu alaikum, baijan assalamu alaikum, en hoi tiyai ezzon. Baade, sa faní háiba né hono? Hóde na, na, sa hái neillí di. Zaibar cót, badde thík asé, tóile assalamu alaikum. Salam hoó diyé. Aiccé de uggúa diyé, sa no háibo ta háibo hoi zargói diyé ar uggúa diyé. Salam hoó óiye. Hoddúr zai baade zara zara gofer ere bútottún ze hoiya zare buzar, te fusar gorédde ó bái, íba hon honottor ónne. Salam aiccé de uggúa diyós, zargói de uggúa dor, kiyólla dor de íba tor ki? Hóde eé alar hotá hoiyé diri ehón. Ite muúntu ecárar ki diyé? Salam diyé de duwa, ín ki izzotor náki dhoror? وأكرم الرجل مخافة شره. Kiyamotor alamotor bútore Allaye azab nazel goríbo de ere bútore en ekkán haz zodi sai zai ói zagói, somazor maze zodi sai zagói, maincé ezzonore ezzone manibo de, ítar córarotir dhore, no manile maribo de yíanor dhore, mairor dhore zodi honokiyé mane de óile, yían manamani no, yían óilde kuñuror izzot. Kuñur uggúa gággua gággua ereng óile ibare, íba ezen gággua, ar one endilla gággua ibare hono di, keén goriba? Faille bom uggúa kini no diba né ibare? Ibare enguri salam goron de one, enguri fusu fusu goron de, ó kutta sáf ze, en hoiyo niki? Izzot íba kutta sáf ze hoódde íba, íba dami de náki hoór maribó de dhore? E hoór maribó de, zalaibó de, maribó de, hé dhore zodi onor bibi onor izzot gorédde óile, onor ma hotá manedde óile, yián honodin asól mana no. Dhuña asé de etella baijja baijja, ya manor eri. One zodi atikka accident ó otóba buró ói zogói, hétte bouwe zodi tuñí duk fo de thaimot, bouwe hoibó de, dhuña cil di añáre kélaili, mor. Ya ki goribi? Kiyá dhuñar dhore mainné de etella, uñotte rohomot no óibo. Hoicca hale muhábbot, buró hale rohomot hoiyé de ba, rohomot yián ar no táibo. Rohomot giyói de, kiyólla giyói de? Hoicca hale diyé de doro gorí. Ó Allah, cánti faito mone hoódde óile, endilla bála bebohar zodi one goró, bouwor hañsé one híru. Kiru? Dhoóñr gorí hoó. Bouwor hañsé híru, híru no cúdu, international híru. International híru mani buzó né? Sára zogotor híru. Duniyar manúic beggún eddá hottú hoódde óile, zamai hoódde, zamai hoódde íba eddá hottú hoódde óile, zodi zamai uá hírur moto soli zainne de óile, bouwor hañsé, maiyafuar hañsé, e zamai íba bonibo de guñça duniyar uottún híru. Duanor mazé zaile longi kúli di ki, ar kiyé thulki mare, hoto dhoilla toñcá. Górot aile mottor, "Futuni, tor bafe duwa bát tat háiba né fusár lozi?" En hoóre norom gorí, izzot gorí hoó. Tóile baáre kintu maincé enguriyóre thulki mare de manúic, górot aiccé mottor bouwor hañsé kiru? Dhoóñr gorí. Añára tóile soli no zanidde tálla, taráre estemal gorí no zanidde tálla, añára tarár hañsé híru bononor zagat ziru boni giyí goi. Híru bointo mone hoódde óile hírur moto ham gora foribó. Hoódde añára híru de yían one gal maródde bálla maik faiyóra. No ze, hádisot asé de Rosule hoódde híru de yían. Tirmidi Corifor rewayot, 3895 nombor hádis. E hádisot Hozorot Aicár rewayot. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore beci bála manúic óiba zibá niki nizor bouwor hañsé bála. Yián mani tuáñrar bútore ó manúic boro hiru, zibá niki bouwor hañsé hiru. Añí nobi duniyair zogotolla hiru boinní de, cúdu matro añí nizor bouwor hañsé hiru de tolla. Bouwor hañsé hiru bonile guñça zogotor hañsé hiru. Keéngorí bone? Onor muhábbot, bálobacagan dile íbare. Melar dawot dile onorá zebe eccót fouta duf gorí gordanat di zebe eccót bouwe en nohó, "Ówa, fotunir abba, hoçé zodde?" En hoilé one en nohó, "Melat zaidde." En hoó to. Melat zebe eccót mazé cuti loi nozo bouwottu. Bini jammair de ki tañáráre bou mango dhaki bolla, tomacá goródde ne hoódde bolla. No dhakiyum ze, bouwore hoói za foribó ze hono mikká zaite, yián ekkán bálar bortau. Ar noile bouwottu ekkán cúba ai zaiboi. "Ó bazi, hoçé zagói de hone hoibó? Deri ká goré ya?" Edin ezzone uitaró duanor montú tiyai táke hoiyé de fúinnom. Intin hodin cúba goillé, ettú onoré ar cánti nodibó. Cúba yián no táa fán, añí folana zagat zaidde. Yián mani cuti lon no. Ya bout ki ki hoó, añí 3 din nuailé uddá toré ki faiyí ne? Ya, hoó yián ekkán hotá hoil niki duniyait? Te tuñí zamai boli, engorí pawar di ziyán hotá hoiyó, 10 minitolla tuáñr góttu bouwa neile hone mikká gili goi, hoçé gili de tui, en hoi fusár goillé be zodi hoó toré ki faiyí ne, en hoilé tuáñrttu ken laibo? 10 minit tuñí sói no faribá, 3 din íba sói faron? Osombob hotá. Yián mani egesa egesa onorálla beta loi zargói de, añáre gúc kamaiyo hoibá de baziye. No, aram no, hone ki kessú no de. Hotá ikká zargói de cún cún. Tóile ela aiyó. Maiyafuar hañsé hiru bointo mone hoódde óile, maiyafuar hañsé kessú ham gorá foribó. Duniyair zogotor hañsé hiru boni faribá, zodi maiyafuar hañsé hiru bonidde óile. Hondila gorí só. One melat giyó, héçe zaiyó mottor onoré bát tat hái baade, éçe uggúa háibolla corbot de, híba ki faní? Dhoóñr gorí hoó na ze. Zira faní noó to. Aram ail faní noó. E sada faní éçe bútore botol loi ail de. E télla to tuáñra beta loi zargói bazi. Dari, tufi, jubba, eddúr dur lamba lamba táile mottor, ó bazi, ettór ke moloi engo. Híbar bútore de sada faní yián hoi no faro. Uottú ail faní dikko de, wa, ail dikko de botol, etalla ail faní engo óibo lodde. Añáráre hoódde ri, aram ettór moloi no. Ga feçe ene dhoódde. Ki hoiyé de fora giyé? Ó, ail fanir botol íba onoré diyé mottor, one oddók hái. Guñça no háiba, oddók háiba de. Rakkóc óile mone hoilé guñça hái felo. Hái felailé yó baáre neeli. Guñça zodi one marketor zedún Seven Up asé, ail fani asé, ín beggún loi zai faillé yó, ín beggún loi zailé yó ham no óibo. One cúdu matro ar uggúa Seven Up kiniba. Rakkóc de hétolla uggúa guñça de hái felaiyó. Baáre neeli uggúa kiniba, guñça loi zaiba de no. Entú yó oddók hái felaiba, háito mon no óile felai óile diba. Mutamuti hoddúr ówa foribó? No mate, oddók ówa foribó. Yián loi zaiba de melattú giyó de. Górot zai mottor mukóttu kessú hoó no foribó. Addainna Seven Up yián neela dile, íbar átor mazé gosá dile, íbaye fuañti fuañti addainna Seven Up yián saile, addainna Seven Up yiáne íbare buzá dibo. Ki buzá dibo? Tolla buli hái no fare de more, oddók tolla loi ainné de, ín beggún zamaittú hoó no foribó, hone buzá dibo de? Addainna Seven Up e. Yala binna fozorot cítkal ailé, ó bazi, oinor thalot boilé, Sókina, Zorina, Hasina, zeduggún asé, hín beggún cúndor gorí boilé, ekzon loi ekzon golfo cúru. Hondila golfo? Ítarar kinde, duniyait hóbor ekkán zodi ei oinor thal íbat foijjé goilé, bairal ar beci not foijjé fano. Héçe dóribo ói golfo cúru. Hóde Allah dile Allah diyé diri bazi, sal siri diyé mane zamai añár gua. Kende? Uggúa Seven Up uddá añáre felai no há. Uggúa Seven Up uddá addainna óile Allah liyaiye, honodin felai no há. En zamai, íba en zamai. Uitará fúinne mottor, mone mone hoódde bazi añár gua de bagor nan. No haçibó, hóbor yián zana foribó asóle, maincóttu cíkka hone hoi, faní hoóñtte dibó, thep hoóñtte kulibó, sinta dóri giyói. Bairal goríbolla. 11ta baze, 12ta baze gorí fanir lain zette diyé, ekzon ek lainot, ek lainot zai, cúndor gorí buzai diyé. Hoódde beçi, aijja ekkán noiya hóbor. Addainna Seven Up dóli aiyé hoódde, Abdus Salam miye. Honnúa íba, Hasina bibir zamai eri. Hoiyé mottor, ítara zai baade nizor nizor zamai ólore hoiyé. Zamai ólore hoiyé mottor, areddin saár duanot boiccé de eçé. Ekzon loi ekzon gofagofir mazé hoódde, óra ite bóle beci gom manúic, Abdus Salam miya. Kiyá? Hoódde ítar tarif añár bouwe, añár waife añáre goijjé, híte bóle beci gom. Hotá yián bouwor hañsé gom boinné de hétolla, maincór hañsé añí gom hoó foijjé né hono? Foijjé niki? Foijjé né hono? Otometik saár duanottún bair ói giyói. Ite bóle beci gom, beci gom. Gom hoódde yián nizottún añí gom hoó foijjé náki saár duanottú otometik neeli giyói? Neille de har hañsé gom ói faijjé de? Bouwor hañsé. Allahu Akbar. Yián eri muhábbot. One bazar thiya zodi atikka ek mac baade bazarottú zodi one 5 kezi afel ani dileyó, honódin soman noóibo, ekdine uggúa uggúa hoóra gula ainnó. Ek faba, cúdu ek faba oloti uddúa maiyafuain, oloti uddúa maiyafuaindór mon fa. Onno fodde, bouwólla ek faba aníba de, thiañ beci nouraiyó. 1 kezi aníleyó, 1 kezi aníle yían has noóibo. Yían loi, yían loi honódin noóibo. Foittó din zodi one uggúa hóro bandi ano, yían loi razi óibo. Ken hoibo? Bazarottú aite, hono mikkattú aite, añálla honódin ekkán keñcúr dóna nuai no táibo. Hámaka uggúa atok gorí hóro bandi óile loi aibo. Hotá yían kolobor mazé héen bazibo. Yíanor nam muhábbot. Ei maiyafuattún ador faito mone hoór, cánti faito mone hoór, Allaye hoiyé de yían faito mone hoór. En hoilé íbaré doro gorí maron, doro gorí gail don, enne fam don, íbaré muhábbot do, bálobacá do, híbar loi bálair bortau dahó, otometik íbattú muhábbot zahér óibo. Allahu Akbar. Maiyafuattú ador faito mone hoilé arekkán ham goijjó. Yían ki? Ei, aijja lóti tui góttun elilé tin talak. Tor bafor loi matilé tin talak, tor báiyor loi matilé tin talak. Tor dhákottu boin uggúa asé dé, tor loi fottí din fuccá dé, híbar loi matilé tin talak. Ar cánti faiba bála gorí. Accá, íbaye gór bari, nizor fuzzí ain, maa baf, íbattú saidde fuzzí no háli. Íbar maa baf, bái boin ain beggúnoré sári. Ki re? Hono maiyafuain de dine gúc bazi. Alhamdulillah. Gór bari sári, maa baf sári, gór bari sári, cúdu matro tuáñr loi zindigi goríbolla aigiyói de maiyafua. Héen uggúa maiyafua zodi góror mazé onor górot hoctho fadde óile, untún muhábbot beggún eri aigiyói de óile, edúkkun thiañ fucá hóros gorí onoré diyé de óile, one zodi íbaré hoctho do, íbaré zodi muhábbot di no faro, héette honódin maiyafuaye cánti dibo né? No mate. مرد جنمے مہر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua edde maiyafua, miya bibi, afosor mazé zodi muhábbot ó, tarár muhábbotor mazé foristayo kúci ó, Allayo kúci ó, maramari doladoli no di, ettefakor sáte zindigi, cúndor fúlor zindigi, honódin maramari no, cántiye cánti. Allahu Akbar. Ek zagar wakiya, turu, wakiya hoite cáno zaibe, bad do, wakiya bad do. Eçé aiyó. Añára beggúnottú zodi Allaye hoiyé de cánti yían faito mone hoódde óile, maiyafua íbaré Allaye zeéngorí goitté hoiyé bálobacá di, híbar loi bálair bortau goitté hoiyé de hone? Hone hoiyé de? عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi. Góror bútore atkai raká hotá hoódde hoi, hotá no hoi, e sombonde añí hádis ó pec goijjúm, onoré yían ó buzái diyum. Abar eén no buijjó de, uzur íbaye tó maiyafuain beggúnor góttun elai félaito saádde falla, héente no buijjó. Maiyafua zodi góror mazé tákedde óile, maiyafuaré zodi borot no zabi, tor bafor loi no matibi, tin talak, tin talak, ek tera kanik dodde óile, héette honódin cánti no dibo. Onottú zodi maiyafuar hañsé híro bointo mone hoó, 1 mac baade, 2 mac baade, one sóori gorór cómoi no fode eri, mastiyattún ek din zodi neelai, maiyafua ibáre fúañti loi, "Ai tor boórót beraito zai, ai tor sasarot beraito zai," en hoi baade nize baze fordar sáñte loi, nize baze gari rizab gorí faro, otoba añçai añçai loi zai faro, borabor borabor loi zai. Ibáre zodi beraite rai, abbar fúañti gorór mazé loi aiyó de óile, hétte maiyafuaye onore beci kodor goríbo de no, duniyar cánti beggún maiyafua ibár bútore faa zaibo. Hondilla iín? Hoó de, "Huzur, thík asé, tóile aññí di feçaiyum, aññí cómoi no fair." "E za, tor boórót za berai agói," hoódde. Mouloiye hoiyé. Héndilla bura ham no goijjó. Onore biya goríbar age ezzon lain accíl de, ítara loi dáiboi. Bezal óibo. Fúañti nize soón. Maiyafuaye saá de fúañti zamai matuk. Untú fotóttu uggúa sókina bire dóriyoré Koksbazar zor gorí 5000 tiañ dilo. Éçe ibá loi zo na. Húdar kosóm sóab óibo. Zodi one ibáre loi azadir sáte ekkán furti kúci di faro. Zeçí zo, maze maze loi zo, beraito loi zo. Fordar sáñte loi, nizor Rosul sallallahu alaihi wasallame loi zaibar cót, soforot zaibar cót, bou aindóre loi zaibar cót, hoito ibá añár bou yián hoito. Kiyá maincé cúba goríbo buli. Hono bou sára oinno kiyóre loi zar né, ente mone goríbo buli. Sinno yó dito, ibá añár bou. Tó Rosule faredde óile one no faribá? Eçé eén manúic ó asé, aijjó hóor góror bandat kodom no raké. Eén ó asé. Kiyá be ducmonor nam cún cún. Ítara zar fale zindigi gorór cún cún. Aha. E maiyafuar zodi thaime thaime ibáre beraito loi zai anai, maiyafuar azadigán zodi rakódde óile, hétte one maiyafuar hañsé híro boniba, ibá góror kuna beng no, ibáre sibi dóri rakón nan sombob no. Tin talak dile ibá no zaiboi niki? Rosule keén maiyafuar azadana, maiyafuare ekkán cúzuk cúbida diyé, e sombonde uggúa hádis pec gorí. Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم. Mosjide Nobobir muúntun kessú sáhabaye keram ókkole, Habci koum ókkole kéladula gorédde thaimot, kéladula gorér. Ette Rosul sallallahu alaihi wasallam, Hozrot Aisha formadde, aññí dekílam, aññí sailam, Habci koume kéladde hín aññí dekír. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrot Aisha formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre toratori saddor loiyóre forda di diyé. Entú duwá manúic loijjér ar hotá tutani aiyér de mone ze. Endilla lori zagói de añár matá loille mottor. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori nizor saddor loi Hozrot Aishare engori forda di dóijje. Dóri baade, وأنا أنظر. Hozrot Aisha hoódde, aññí saiyí Rosulor hañdá asé de, goddanar hañsa loi adde hañdár yiántun. Rosul sallallahu alaihi wasallame, Rosul sallallahu alaihi wasallamor goddanar yiántu Hozrot Aishaye saiyé. Ki saiyé de? Ei, íte hoóidde no fare. Sógoina torbiyot diya hondilla óiye. Yiántu sar. Hozrot Aisha formadde, وأنا أنظر حتى كنت أنصرف. Aññí etún fán saiyí, etún fán saiyí, zetún foijjonto añáttun sai baade oran noi, hetún foijjonto saiyí. Hozrot Aishar boc hom ne beci? No mator kó? Hozrot Aishar boc beci hom. En hom boiccá maiyafuaindottún diyan jinisor lalóc beci. Ekkán kéla ar ekkán hoor. En no ni? Kélar zodi en lalóc ódde óile, hadisor mazé formadde, فقدره قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. En uggúa hom boiccá maiyafuaye Habci kéla zodi saádde óile, Habci ólor kéla hotún saiya fán lager, zetún foijjonto saiya no, oran no zagói, etún fán zodi saddor dóri tái faijje de óile, hom boiccá maiyafua íbaye homot no sar óile adá din no saibo né? Etún fán Rosule dóri loiye, saábaye en hono hoiye né, "Héi, beça kasor," en hoiye né hono? No mato kó? No hoó. Tóile nize baze dóriyoré daháiye de óile, one nize baze bol kéla loi zaiba goi keén? Ehónor imandar maiyafuain loi dhoilla no abar yían saiyó. Íbaye saiyé dé, morotfuain no kéla saiyé dé. Ehónor gíne cúndor cúndor morotfuain bol kéladde, ran hottór saibó dé. Dahá zaibo né honó? Ehón dahá bái no faribá. Íba Hozorot Aicá no, uciyar. Hé, fordar sáte cúndor gorí íbare islamik burha forai. One zodi borot loi zo, Koksabazar loi zo, Jedil loi zo, honódin guná no óibo, bolke sóabor baki boniba. Óde beraibolla zaga nái dé. Honó mikká nái, aram ator, oriyó kessú nái. Eén uggúa etim maiyafua biya goijjí, keén goittám, hoçé zaitam? Hoçé zaitam né, aññí dahái di. Fozoror agottún kura bak de de thaimot, one zodi bouware loi, aññí eggúa berai aigói buli hoó, cítkale zodi dini zon dura duri zibbat do, aró kúcir hotá. Bolloke bolloke duñriba de, kuáñitta, kuñitta de né manúic tá de thaimot. Tó kuñri onor bouware dekíle guná óibo néki? Ettún odde manúic nái. Beraiba ettún. Rosul sallallahu alaihi wasallam loi Hozorot Aicá loi aró duñra duri zibbat dito. Duñra duri zibbat dito de bou zamai. Rosulor torika cíkai di. Zibbat di de eçe eddin zibbator mazé bóle saiya. One tóile duanor mazé boi sokka kelot diba. Duanor mazé no kelai, bouwor loi kelo goi. Hár loi kelaiba? Sokka aijja loi de hár loi kelaiba de? Duanor mazé addu somoitta tarár loi no kelaiyo, maramari óibo. Bouwor loi kelaiba. Bouwor loi kelaibar sóte eçe 103 haçi farot diba, na haçi ibare zita diba. No buzór falla? Keéngorí zita dibolla hoóidde, Rosúle diyé dé. Zibbat zette diyé, duñra duñri. Hotát gorí Rosúl Islam foóila baror mazé ziti giyói. Ziti giyói ar Hozorot Aicá hoódde osubida nái. Añáttun ebaror mazé ekká fet bari mikká óiye dé, boli mikká óiye dé, abbar diyum. Ar eddin diyé duñra duñri. Duñra duñrir mazé zeéñtte zibbat der, Rosúl sallallahu alaihi wasallam loi duñri duñri zibbat der de thaimot, Rosúle fari baade yó fissá goli táki baade Hozorot Aicáre zita diyé. Hozorot Aicá kúci hoódde, "Ya Rosulallah, foóila baror mazé añár gaa bor accíl dé, yá keén faijjó né só?" Asóle zita diyé dé náki ziti no fare dé? No mato kó? Jonnoti zodi 10 zon furuc fuaindor zodi takot Rosúl ezzonottú uggúa nobittú táke, héen dóile 10 zon jonnoti. Jonnoti mani ekzon jonnotittú duniyar 40 zonor takot. Jonnotor 40 zon, jonnotor 40 zonor takot uggúa nobittú tákile, jonnoti uggúa morotfuar takot duniyar 40 zon loi soman. Héen dóile 4000 duniyar maincór takot háttú asé? Uggúa nobittú asé. 4000 maincór takot asé dé manúic íbaye Hozorot Aicár moto uggúa maiyafuar loi duñra duñri no faribó néki? No mator kó? Faribó, fariba diyó, hoçi zon goi mani bouwore ki diyé dé? Zita diyé dé, zita don mani kúci don. One yó zodi sokka kélo, góror mazé 103 haçi farot diba, na haçi ore oçá hottú lari, mani one en tháro falla huzure kélai zani, decót kélailam dé, kuthur kuthur mare diba. Ó bazi, ehón ar kéla téla hoddé ine beçari kam ói giyé dé. E ki beggúnor muúntu kéla dé. Age añárar eçe murar mazé dargua targualla zaile eçe zoñlor mazé añára tas fáça faitam. Modorasáttu aile bicíbbare maa óle bot boçái, "Hé, ite ebbere aile honó ham no goré, za dargua angói." Engoi dargualla di beçaile dargualla zaile eçe faide añára zoñlor bútore ki fáça? Tas fáça. Tóile eçe añár mamu tará ze kélaiyé dé no? Ín eçé farat kélai faijjé né? No mator kó? Hodin Mok, Mok kafere zodi kafer sorkare, kafer óliyo yián buzito, ei tas kéla hoddé yián háraf de yián buzito de tálla, yián taralla dóra accíl né no accíl? Tas kéladde faile tase tase. Allah dile 5 lak noni loito de. Sógoi. Ítara rukkíl né? Ítara uddúa zane yían. Tóile murar bútore kélaiye. Sokka kéla foredde óile kuçur kuçur matibó de tálla murubbi óle dekíbo. Otóba fulic fiyadaye dekíbo. Honó surot ektiyar gorá foribó buli hoó. Honó ekkán háilla górot goli sairjon boi kélaito. Kélai, ó hagos ziyán asé yían feñzor loi, kuçur kuçur matedde íba hañsat boçi loi. Ó bazi, eddin huzur añáre en duñra duñrai. Duñraiyé dé eçé, íba zehón dana íba bútore loi to hámaká matibó duñribar cót. Hárai no fari musibot zargói. Ó Allah, hoçé zaitam ya, mater de, kuçur kuçur mater de. Eçé búle forai giyé de, uba baáre loi, íba sira loi bolla. Kuçur kuçur mater de. Góror mazé onek kélaibar cót, zibbat aññí loi tuli. Toi zita zitir mazé thiañ hárahári né ki hárahári, tuli aññí loi thiañ hárahári dilé yó, tui yó de añár fokotóttu loi añáre dibi diri. Eçé honó ar hárahári di laf nái. Zodi zita zitir mazé endilla ekkán kanun táke, tui zitilé tui mone hoó de héen goris, aññí zitilé aññí mone hoó de héen goijjum. Faribá né zita ziti di incállah? No matuwa, incállah faribá né incállah? Ó bazi, tará no mate, añára ma biyatar dhikká. Faribá né incállah? Kúcir zindigi, kúcir zindigi. Kéla íba cómoi eçé kador, uçí diba. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame en kúci di faijjé de óile, onottú yó di fara foribó incállah. Endilla sob somoi duanor mazé kettali goijjé, górot goilte goilte na muk Bangla mazor nang gorí félaiye. Íba cánti dibo né onore? Aram no dibo. Maiyafuare somoi do. Somoi íba hondilla diba? One zodi góttun eilé sonar dheb adde, bini bátor dheb fuañitta loi neeli agi ógoi sár duanot. Sár duanottú dinbor besa kina gorí raitor 12taiye górot goli. Isab lor. E tolla thiañ hobar di feçai, ín isab de. Isab kitab goitte goitte 1ta baijjer ar horot horot gúm zai félaiye. Bouwore somoi diye né? No mate. Fuañitta uçí uçí hoódde, kuraiye bak diye mottor, dheb laimme né? Kiyór dheb? Bini bátor dheb, sonar dheb. Loi bade matár uore loi, abbar agi ói hoçé. Sár duanot, sara din sár duanor mazé ham gorér, besa kina gorér. Ratiya 12ta baijjer ar sár duan mon gorí abbar giyé. Endilla foittó din ó. Oran óiye tó dinbor, 12ta baze foóñiccé, isab kitab goitte goitte 1ta bazi giyói, horot horot gúm zar besara. Baze baze, face face bazaiya gór. Dina dinbor ítarar mazé mou zamaiye kettali gorédde, ezzon loi ezzon mockari dhong gorédde, engori mata hañca gorédde, íbaye fúni, thiañ fuca iín sár duainnar thiañttú no laibo, fua duwa táile tóggoi. Aijjó añár ekkán zindigi asé buli hoói, ar noile Malaysia mari diye zap, ar noile Baconsor mari diye. Sóoli kiyá no zanor? Hóde añár bouwa tinnúa fua félai giyói de, giyói kiyá, rai no zano de eri. Giyói kiyá? Somoi do. Maiyafuare somoi diya foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame gúri gúri fottek bibir dorozat aiyé uggúa uggúa salam óile dito. Salam. Ar bou zaráttu duwá tinnúa asé, Allah dile tarár hotá de huá no fori, tarár uggúa alok mouzu. Uggúar eçe 3 mac ar uggúar eçe atikká jonaza foitto aiccé de, edin aiccé de, héen óile baijja bolla de, jahannamot zai bolla, eddure kafi ar no laibo. Ítarar mosola ki de, ín eçe hoi felaile maikot, moloillo dola no óiba, moloi ókkollo dola óiyo, onore buzai dibo. Allahu Akbar. Maiyafuattún cánti faito mone hoile torika ín ektiyar gora foribo. Maiyafuattún cánti faito mone hoile torika ín ektiyar gora foribo, bála hotá. Kintu torikar bútore one zodi góror duarot zai, dham dhum, gala gali, folonazzi, dosonazzi, bamma dóri gail dile tarár matá hóraf. One ar ekkán ham goijjó ejjaloti. Maiyafuare nam dóri hodin dhake de asé ya. Guná niki maiyafuare nam dóri dhaka? Ei, ei, inde gorure hoó de. Ei, ei, ki? En ekkán nam do. Ma bafe naikké de nam yián loi zodi ibare dhakite, yián zodi ibáye fosóndo no gore, zendilla niki bout zagar mazé maiyafuaindor nam Federa de, dhairek eçe hoitó uddá no sá maincóre. Federa de. Hondilla? Ó Allah, ze Federa, Federa nam ól hodin asé agor, agor nam iriba. Gulbanu. Gulbanu. Endilla hodin nam nai? Halabanu, Dolabanu, ín nam ín hoite, toi futunir mare one, "E Halabanu," en hoile corom laibo, ibattú gom no lage nam yián dhakite. Onottún góror mazé nam raikké de yián, onottún ekkán muhabbotor di ekkán nam diya foribo, ziyán loi dhakile maiyafua otometik kúci ói zagói. Zendilla niki onor bouwor nam Cokutara. Ki tara? Cokutara. One zodi dorozat zai, "E Cokutarani!" En hoile íba kúci óibo de no nize? "E Cokuni!" Kúci óibo na? One zodi góror duarot zai, Cokuni Cokutarani no hoi, Cokutara udda no hoi. One zodi en ho, ó Ceku. Ki hoiyé de? Dhakkúa zodi ó Ceku en ho, hoóde huzur endilla hoi fare? Yíano torika niki ekkán ó? Nam ziyán dhak mariba, yíanot ekkán alok muhábbot dilor mazé foida óibo. Hondilla gorí? En muhábbot foida óibo de, héndilla ekkán torika one neelai doódde falla ze, nahi he. Rosule diyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicáre bec muhábbot goijjé né hom goittó? Ki hoó? Hozorot Aicá íbare beci muhábbot goittó. Yián Allah taala asóle kolobot dháli diyé de Rosulor. Rosul alaihi salame maze maze hoitó bóle, "Allah, tui more beggúnor hísab goille goris ni, muhábbotor sombonde zodi tui more dóros, ette kintu mui Aicáre beci muhábbot goróm de yián tui more dóri no faribi." Allare en hoiyér ar Allah hoódde, "Muhábbot yián tor bútore goríbar ektiyar aññí tore no di. Zalla muhábbot aññí dháli di, íbar uore muhábbot foribó de, alhamdulillah." Tóile muhábbotor sombonde Allaye ki no goríbo? Sual no goríbo. Onoráttu bou duwá tinnúa asé de uá, ítara yián kiyal goríba de, muhábbot uggúalla beci, uggúalla hom, yián Allaye no dóribo. Dóribo de honnán, uggúare eçe tin sátta táko ar uggúare eçe zonazat zaile golo de, yián dóribo de. Hotá buijjó né, no óibo? Ítarar hodin hórca birca asé, ítarar hodin nafka, sukna, baituta, ítarar somoi diya zibar rait kaça asé, raitor fala, íba borabor soman táa foribó. E ki aññí hoi ká felair, onoráre modorasat zaito hoilam bálla, aññí hoito. Tóke dóijje zehón hoi felaiyé na, raitor fala, híba zodi onottú gom no laile yó bou, beci muhábbot ola eçá hottún, muhábbot no lade íba eçá hottún, íbar háin, íbar eçe, híbar dháke zai ene kuñror ná luçi óile aijja goríbo. Raiti beiyót hára goríbo. Ar noóile onolla jahannamot zaibolla yíane kafi. Ar no laibo kessú. Aññí hoitó saidde no. Dhakkán. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicáre nam dóri no dhakito, nam dóri beci hom. Hozorot Aicáre dhakito de bóle, "Ya Humaira." Hoitó de, "Ó laloni." Ki hoitó de? Humaira mani ki? Humaira mani ki? Lal, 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 laloré hoódde. "Ya Humaira." Mani hoitó de, "Ó laloni, ó lal gulaf ful." Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bou Aicáre nam dóri no dhaki, "Ó laloni" hoi dhaki faredde óile, one ká onor cokutara de cokutaranire, "Ó Ceku" dhaki ká no faittá? Alok ekkán nam diyar mazé muhábbot asé de yián hoi fare de no ni? Ó bazi, inir pam hoó de. Pam mani ína, ín diya foré de tablet, beci mistir tablet íba. Íba dile ham cec. Onottú ar íbattú hába loi no foribó íbare. Íba hobo de bazar sazar kessú no laibo bazi. Dorozat aái uggúa ze muski háñci de moza gorí, íba í kafi engo. Yián eri moza. One híbare nam dóri bálobacá ziyán nam foriborton gorí diyo, cénj gorí diyo. Yiánor mazé ekkán alok moza asé. Hoóde huzur, maiyafuare bóle misá hotá hoi fare? Ó, misá hotá hoi fare. Misá hotá mani onottú íbare ador no lai uddá lager hoódde yián eri. Yián eri misá hotá. Háli ehón bazar sazarottú kessú anile misá hotá no hoiyó betal óibo. Kiyá ítarar duan ehón market ítarar góror duarot. One zodi 250 tikka ekkán tañhor, Bangla tañhor aní, góror mazé íbare zodi hoó, 770 tiañ bañra sura gorí hoó, íbaye hobo de Rohingya de yián orijinal de ot faiyé de eri. Kiyá? Ar noóile 250 tiañ nam mukkala goille 200 tiañ dibo, ín dorozat aái dekhái de. Íba ín dam zane. Asóle ín aññí ek din dóra háilam, étolla hoiddé. Direct 450 tiañ di kinné de ek zura zuta, beci cúndor de, étolla aññí din beci dam hoilé biccác zaibo, kúci ó fán, 1135 tiañ gorí hoiyé. Ar amo biccác no goré. Biccác no goríbo kiyá? Ítara de zane, góror duarot no ni market. Ar marketor mazé de Allah dile ítara aiyé de sókina tara. Ítara baade uitara goríyo no zane. Racon suraito zaile yó ite no zane. Ódode íbare di feçá. Aññí yó mone mone maze maze guccá ói zagói, ó mare beçiyain di feçá de, tella na maincé. Eçe aile bazar ki loiba, aññí hoile aá ói sai táki aññí. Bazar ki loiba, aññí hoile bazaror ham ín hone zane? Beçiyain de zane. Étella di feçó de niki? No di feçáiyo mone hoile bazar ín bad di felaiyó, touka di feçó. Ín no goijjó basi ó. Beci cánti dito zaiyóre, ekkuare nela diba saiyó. Góror mazé Islami torika laibo hámaka. Toh, e maiyafuattú cánti faito mone hoódde óile, onottún maze maze mukór báca de diba diba, muke muhábbot diba de diba, mukóttun one gorottú neeli baade duñri earfon hanot di, "Hello jan" marodde duanor siçot boi. Ibá zodi one ek cóbdo gorot hoódde óile, otometik asé de foran yián udda neelai hábai félaibo. Awaz ikkáttú homi giyói. Accá abbar. Hábai félaibo. Jan ibá eçé hoódde ibá eçé hoóna gorot eddin. Allahu Akbar. Muhábbot inne muke zahér goijjó de. Onor solasol loi muhábbot zahér ówa foribó. Hondilla uggwá hádis pec gorí. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, Nasai Córifor rewayot, 380 nombor hádis. لو كنت أشرب من القدح. Hozorot Aisha formadde, hóde añí zeéñtte niki fiyala loi faní háitam, fiyala loi zeéñtte bóle faní háito, وأنا حائض, añí fiyala loi faní háitam, macikor obostát. Engella hoór, eén uggwá thaim accíl, ze thaimor mazé macik óiya maiyafuaindór doijja foijja no háito, eén uggwá thaim accíl de hétolla. Hádisor mazé Rosule Hozorot Aishaye formadde, hóde añí zeéñtte niki faní háitam macikor obostát, فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم, yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallamore zeéñtte ditam, Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori loi háito de, فوضع فاه على موضع في. Añí honnántu gal bazai, Rosule saite háito, ziyántu gal bazai, yíantun fakkarai borabor Rosul sallallahu alaihi wasallame gal baza di háide háito. Muke de, ya muke hoó foijjé né naki gorí deháiye de? Practically deháiye de direct. E Aisha, añí toré beci muhábbot gorí, hotá yían muke hoite hoiyé de hoó, kintu ekkore amolor etebare yó buzái diyé de, Aishaye ziyántu háiye, macik óiya maiyafuaindór háiya hái uddó no fare, eén thaimot Rosule nize baze yíantu gal lagai hái dahón mani buzá zadde añí toré beci muhábbot gorí, hotá yían amole buzái diyé de. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Añí zeéñtte niki filet otóba ene ze hono addhi wagaira suñi suñi leki leki háitam, toratori فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Ziyán mazé añí gal bazaiyóre suñi háiyi, Rosul sallallahu alaihi wasallame hubuhu yían mazé gal bazai háide háito. Amoli muhábbot deháiye né ze? No mato kó? Aró boro gorí. Onorá dehái faribá né, incállah? Deháiba. Zendilla mone hoilé 20 nomboror international hangi óile uddá gom ói zaibi. Aram gom ói zaibi. Clear gom ói zaibi. Yade one górot goilte goilte Azarail goille fán, bak goille fán, hé, tui. Ín óile ham óibo niki, one híru boniba? Ziruttún aró ziru boni zaiba goi. Zirur fúañti hoggúa lagai dile aró hoggúa táile ín uddá boni zaiba goi. Añár ekkán mocora ariya. Hodin morotfuain kintu beci salak hodin asé. Ín óilde bou fúañti táile honodin no uddá bilbila. Mani bour hañsé híru boinde mone hoddúa. En maiyafuaye zate en buze, ó bazi, añí baade zibonot zendilla cúndor maiyafua ók, ikká firi uddá no sadim añár zamaiyeri, en hoó fán. Endilla gorí uddúa sola asé. Ibare loi moron foijjonto zindigi hára foribó de maiyafua ibá. Ibar hañsé onottú híru bana foribó. Ar ki gora foribó? E sombonde ar uggúa hádis pec gorí. Hádis pec goríbar agottú onore jiníssán age buzái di. Hondilla buzá? Onor góror maze íbaye hás kormo beci gorí gore. Onor 10 sáat dhúiye, héçe bútore onottún uggúa zodi atikká airon lagai félaiye, atikká zodi dak tágiyoi, ar nouwa beci duk gorí gáme rose, gámi tami engorí cúndor gorí onor airon tairon gorai fiting goijje, one zodi saiyó de héçe, foila cúrur ma dak tágiyoi de adde, airon lagai félaiye de íba dóijjo, dóribar fúañre fúañre mari diyé gusé. Ham óibo né? Íbattú ar uin goittó mone hoibó né? Salonor hodda diyé mottor, bátor maze sul faiyé mottor, bát adde salonor hodda soho muk se mari dile, honodin íbaye cánti dibo né? Amator ka? Sul yían íbaye zani fúni diyé de né naki ót no fai foijjé de? Te gulam badir moto baijjó de, cánti honodin fa zaibo bazi? Osombob. Yían ekká gorí sobor goittá bóliya, íba ede zani fúni no de yían. Ehón to eçé bor fata kare engo, ín bóle bor fata. Honni? Sul, sul. Sulore ehón bor fata nam diyé de. Sul nam no dóre de, uá cókaibo bóli ri. Allahu Akbar. Yían no goríyore, onor bálai hodin asé de. One zodi beci moza óiye de salon, hín zodi ekká gorí mosollar bac óile, one engorí muk sai maror eri, e salon ín toiyar goitté becirittu hodún hoctó giyói. Ín goijjé de, yíanor cukuriya zodi one adai goittá, atikká onno fai endilla ói giyói de eri, onore to hono amoza hábaito saádde no, sul hábaito saádde no, onor saát doccó duiye de maiyafua íbaye, airon hono lagai dito saiyé de no, istiri otometik lagi giyói de, yíanolla hodún dhorar. One zodi dóri mottor, yían no dóri, oçá hottún nowa bála óiye de, duk goijjé de yíanor uzu sai, hóraf óiye de yíanot zodi one razi ói zogói de óile, otometik íbattún arek din kuriwa duite bon no laibo. Hadisot hoódde Rosule, Muslim Corifor rewayot, 3540 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن ولا مؤمنة. Hono uggwá mumene hono uggwá mumenottún aib no tuaibo. Mumene mumenottún aib tuannan mana. فإن كره منها خلقا رضي منها آخر. Ehón bou zamair belar mazé hondilla, hoóde zodi maiyafuattún hono ekkán nafosondor jinis deikké de óileyo, oçá hottú ekkán bála asé de yían loi tuñí razi ói zogói. Cocma puci goron, mani hóraf ekkán deikké, eçá hottú bálai beci asé. Héen óile bála beci de hínor uzu sai, hóraf fán no dehé fán goron. Yíanore hoóde cocma puci. Yían goillé one cánti faiba. Bolke eén hoiba de na, "Ó Allah, tottú hodún duk giyé hono óibo aram. Ín istiri goráitam bóli 200 thiañ loito de no ni? Ín duwat ditam bóli to uggwá 50 thiañ dóri loito. Dór," eén hoi fokotottú neelai. One zodi ekkán cóti dile, tinnúa faran dut tháic, eén hoi zodi dile, "Ó Allah, aré ho." Híbaye cámne onore gaa dúa dito to báfibo na? Ín de no goró. Duanot boiyóre sára din 500 thiañ bondú bandób loi fiañzu hát giyói. Sokka kelar mazé one mari diyó de, edún thiañ hárai felaiyó. Honodin fotottú aibar somot de, bouwalla to duror hotá, uggwá maa asé de, maalla uddú uggwá bom atot loi kenani no failla. Tuñí ne manúic kól de. Ya onorar gat forer Allah. Tuli de felai. Onorar gat ebbe hoitto no diyum ettar. E ítarar gat hoidde, ítarar gat forer goi de betal. Enno goijjó. Hámaka mazé mazé ítaralla muhábbot, maiya, onottú zodi ítaralla ekkán bálobaca, bortau balair, yián táke de óile otometik íbar hañsé cánti fa zaibo. Hotá aiccílam de hontún? Untun Allaye maiyafua banaiyé de kiyólla? Cántilla. Cánti añára no farir ká, soli no zanir. Ítarar hók adai no gorir, añárar kuñccí alonnan zindigi gorir. Abar beci muhábbot goitto zaiyóre ekkuare saiyó. Hóriye zehón eén hoiyé, "Ó fut, fakkon biça, fakkon biça, thánda ói zar goi de ó fut." Eén hoi fut dhaikké mottor, mar ador beggún forai felai. Mor hóriye more honodin fut bade kessú no hoó. Futu dhake de, futu, futu. Futu dhaka loi zodi e hóuro banda tuçor goi de óile, eçá hottún maa baf beggún bad di felot de óile, héndilla muhábbot, héndilla bálobaca honodinor dorkar nái. Bouwor muhábbot alada, abar maar muhábbot ki? Alada. Hóriye ó fut eén hoiyé de íba ador goijjé de né daháiye de? No mator gó? Daháiye de. Dahá de gora bec kom. Maye ador gore de, hóriye ador dahá de. Maare zodi one góror mazé galali gorí gorí dhoóñr dhoóñr bura bala hoói, one zodi góttu neeli zor goi de óile, adá raitta fán nuaile, maye sinta gorí gorí dorozat boi táke, hoóde, "A fut, hoçé hono óibo bátor dana há, etún ken nuaiyer?" Otoso maare íbaye, fua íbaye mari giyé de, tarfore yó maa dorozar mazé boi táke. Oçá hottú asé de hóri, hóri íbaye zodi hoijja bazai góttu neeledde óile, neela to duror hotá, neil to udda no dibo. Híba yadot dahádde né náki goredde yián buzá zaibo. Hítare zerfare cánti dibálla tuáñre futu dhakedde. Zodi one ekka gorí uggúa muúntun lati dahaiso na, mane né no mane ót faiba, tañ horator loi ciyarmenore bisar dito zaibo. Náki boói táibo? Yadot daháiye de yián loi goré de ma, íbaré zodi ekkor bad di félo, honódino cánti nái. Cánti honódin no aibó. Cánti yián faito mone hoódde óile, mor báiyain, bálobaca, muhábbot yián beggún diya foribó. Onottún maiyafuar loi bebár goitté goitté fottíkkán mocora tocora zaá asín goríbaiyó nodóribaiyó. Mocora yó goríba. Nodóribaiyó abar, dóille kintu betal óibo. Aññí héndilla ekkán onoráre ekká gorí etúmman onorár nam mukkala dekír, onorá buzídde Kuran hádis loiyóre eddúr cánti nofoórballa, e sombonde ekkán aññí hotá hoóiyoré céc gorí diyum. Ek baccá sáb bóle bazarot aiccé né, mas kintu. Mas kintu aiccé dé héçe, tablet biyariye iín guñça hothíya eén hoódde, héndilla goríyoré dam gorér, ei ibá mas hothíya. Eén goríyoré te hoódde bóle, hoódde, "Ó bazi, mas ibá 500 thiañ." "Óra, tui aññí 500 thiañ manúic bóli thaijjó na? Za, dór 2000 thiañ lo." Eén gorí 2000 thiañ di félai, cúndor gorí mas kini félai. Górot loi giyé ar zedún dhoóñr manúic asé, asóle dhoóñr manúic hoódde hín bouwor hañsé ekkán norom tá. Bou manga mikká óitará, thiañ beci duwa. Dhoóñr maincór bou ain hámaka uore táibo saiyó. Tó baccár bou tó dhoóñr manúic no ni. Tó bou gorom ói giyói, "Ibá hotó thiañ de ainno?" Hoódde, "Ibá 2000 thiañ de ainno." "Ó tó, tuáñre Rohingya dót faiyé diri. 2000 thiañ kiyólla diyó, tor mas ibá 500 thiañ bese de." Óto ibá dam uddá zane, dorozat beci táiye de. 500 thiañ bese de. Ar hotá tó hámaka ibár gán táa foribó, mocora dedde. Hoódde, "No, mas ibá firai dógoi. Aññí 2000 thiañ di aññí faijjum. 500 thiañ, 500 thiañ mas ibá 2000 thiañ di ainno ka, firai dógoi." Eén gorí firai dito di firai erar. Hoódde, "Keéngorí firai diyó?" Hoódde, "Zaiyóre hoibá de, ó mas biyari, tor mas ibá morotfua né maiyafua? Zodi maiyafua hoódde óile one hoibá de añáttu morotfua laadde. Zodi ibáye zodi eén hoó morotfua, one hoibá de añáttu maiyafua laadde." Eén hoiyóre firai di aái zaibagói. Zaiyóre fusár gorér bóle mas biyarittún, "Ódou, tor mas ibá morotfua né maiyafua re?" Eén hoiyóre, eén hoiyóre tó ót faiyé. Ó bazi, góttu duñrai diyé dé. Firai dito di beçai dé ót faiyé tó. Faibar fore fore hoódde, "Main no goijjó. Ar zibá mas loi giyó, ibá morotfua yó no, maiyafua yó no." Baccáye hoódde, "Ó bazi re, añár bouwor demakot aññí uddá di no faillám, tui honó añáre mocora gorí di fúinnos ni? Tui eén hát di faillí, dór," eén hoi aró 2000 di. Ki diyé dé, foriskari diyé dé, hoi faijjé dé uá? Hó házar óiye ya? 4000. Górot abbar mas loi aigiyói. Keén óiye, mas ká bali ainno, diká no aiyó, hoódde óri aró 2000 di aiyí di. Kiyá? Hoódde tor demakot ma baccá ói ar di no fari, uggúa mas biyari keén toré sinné. Accá, thík asé, añáttu zaa foribó dé eén hoi, aigiyói, emarjensi burha uwá gaat di, onoráre eçé gaat di di fari. Emarjensi burha uggúa no sinó? Ó bazi, kura tuwa foillé bang gorí gola diyé gottú. Ibá emarjensi burha. Ehón bazar sazar óiye, ibá baade ar kessú nái, emarjensi wale laimmói di. Filot. Lami ai, hoódde, mas biyari honnúa dahái do, dahái diyé raba, dure gorí mas biyari dekér ar, "E mas biyari," eén hoibar fore fore te no tiyar né, tiyaibar somot de mas biyariye thiañ hoçé lo, no mate. Kussán no ni? Uçibar somot de thullur gorí foicá uggúa fori giyói. Foicá ibá fori giyói de híba bouwe dekí, dekí baade hoódde itaré dóri faijjí. Bazar yíanor ekkán, bazaror yían ekkán kanun asé dé, 10 derahamot zodi nise hono foicá fori fori zagói, yían feçai bóri no fare, yían bazar feçoiyalla raá diya fore. Bazar feçoiya hodin asé dé, iín loi félaibo, hoittal feçoiya ari. 10 derahamottún ar uore ói faribó dé, yían nise óile loi no faribó. Yían oforad. Bouwe deikké ar loi félai dé yían. "Ei, tui kosúri goijjós." "Ki kosúri?" Hoódde, "Tui foicá ziyán feçai loiyós, oforad goijjós, toratori 4000 nela." Hone hoódde hín? Bouwe 4000 nelaibálla asán torika loiyé dé. Fúañti fúañti mas biyari ite hoódde bóle, "Ó baccá sáb, ibá maiyafua hísafe no buzibó, onore ekká hoói. Añáttu edúkkun thiañ, kussá furaiya thiañ, añáttu honó thiañr feçá óiye de no. Feçá loi de ekkán foicá de hoódde, yíanolla honó añáttu eto feçá óiye de no. Feçá óiye mani buzó né? Mani añáttu yíanolla eto lalos óiye de no. Yían añáttu feçá luwa foijjé de mojburan. Foicá yíanor mazé eçé hottún onor ekkán sóbi asé. Sóbi yían zodi meçir mazé ceththa ói fori táke, eçé fol duñribó, kuñir duñribó, ítara moribó, yían añáttu bordac no óibo. Yíanolla añí feçá loi de, ar noóile añáttu edún thiañ táki, cúdu matro 500 foicá, yíanor kiyór dorkar óiye? Ó bazi re, tui more engorí muhabbot goródde? Tui engorí muhabbot goródde, engori aró 2000 di. Yá hodún óiye? 6000. Ítara hoódde bóle, ó bái, zagói uzu uzu, fissá firi no sas. Bazare bazare zedúkkun duan lop fabi, somoni somoni, fottíkkán duane duane hoói zabi. Hobi de, ó duniyair báiyain, folana baccá sábe hoiyé de, hoóde zedúkkun maiyafual asó, bouaindór loi mocora goríba no dóriba. Zodi maiyafuaindór mocora dórodde óile, 2000or zagar mazé 6000 thiañ gunári foribó. Foila 2000 thiañ di mas kiníle bordac gorí no fari, hodún giyói. Ki dóijje de? Firai dógo hoi mocora dóijje de. Étalla mocora goráiyo foribó, onottú no háçile no dóraiyó foribó. Gorá kaforor uzur no dóille abbar gorá foredde, íbar dil loibolla. Mani one honó ham goitté, íbare no fúnai no táko, yían íba yót faban. Yá one zodi mon zokká goró, abar bicí hotá hoitó zaiyóre gufonnán no hoiyó. Gufonnán hoilé abbar aró betal ói zaibi. Ette onottú sóri maidham dinor mazé 50 bar hoó foribó. Fot dóri dóri ra foribó, kiyá onor gufon hotá íba zane de, ossé íba forkac gorí dile keén goríba? Gufon hotá no hoóar sombonde ekkán hoitó óile onorá kissár manúic dót faiyé, etún badai. Ettukkún fana onorár kissá kaháni no hoói, cúdu Kuran hádis buzá diyé de. Íin loi eddúr moza no fam, amma lager añáttu. Yam fúnot óile bicí, bicí doro hotá no hoiyó, gufoniyo mikká. Bezal ói zaibi. Zamaiye bouwore kissú no hoó, nizor moto nize sole. Gugguwai gugguwai sole. Nizam, honó hotá no hoó. Arek din bóle sulsulai sulsulai naittá de thaimot fuccá fuccá zamaire hoódde, "Ó futuinnar baf, aññí ki tuáñr ducmon néki? Hoçé zo, hoçé hoó, hoçé lo, ki goró, ki no goró? Ekkán uddá ken añáre no hoó, kessú ken no hoó, bútor nan fori táko." Hoódde, "En néki tóile?" Hoódde, "No hoói de, asóle tuáñra rakí no faros tó, étalla no hoói de." "Ó, aññí rakí no fari de mani? Aññí ducmon néki tuáñra rakí no faittám, maincóre lagai ditam? Tuáñra honó hotá añár loi mocora no goró, honó hotá añáre no hoó, enka? Aññí ducmon néki?" En hoói mottor íbare hoódde bóle, "Thík asé, tóile honikiyóre no hoóis, toré ekkán hotá hoói." "Ki?" Hoódde, "Aññí foittó din fójoror agottún baáre zaito neeli de thaimot, foittó din añáttun fekénar rastattún tinnó tinnó boga neele." Ibá fúni taajjub ói giyé. Mani fójor fáçai no toóñrer. Hoóñtte Mirzi azan dibo, ekká duñri duñri góra keñlor loi faikor talat zaiyóre, bandóbi Sókinabire hoibólla cóçi giyé íbattú. Fúinne duwa taajjub hóbor, kiyá bandóbi íbare hoilé tó hotá ín zahér no óibo. Gom mari zai baade toratori hoódde bóle, fójoror tór mazé faittala zai baade Sókinare buzái der, "Ó boin, ikká aiccé na?" Eén hoiyé mikká loi zai, hoódde, "Añár futuinnar bafattú bóle fójoror tót baáre zaito zaile tinnó tinnó bóle fekénar rastattú boga neele de." "Ó boin, honikiyóre no hoóis." Ki taajjub ba, keéngorí bordac goré? Ibá górot foóñsi no toóñrer, holhái holhái foitto saá. Mani haré hoibólla? Zamairé hoibói de, cúddor zamai tó íba honikiyóre no hoitó hoibó abar. Zai baade zamairé hoódde, "Uçó na, toratori gúmottú uçó na." "Keén óiye de?" Hoódde, "Añár bandóbi Sókinabi ekkán noiya hóbor hoiyé." "Ki hóbor?" "Bicí taajjub hotá." "Ó bazi, etodin mane añára hoi no fari de." "Allaye tuáñrare hefazot gorók." Nisé asílor aró. Hefazot gorók bóle nisé asílor. Keén? Hoódde, "Tinnó tinnó bóle boga neele de, uán hoiyé." Hoódde, "Honikiyóre no hoiyó háli, añáre mana goijjé bicí." Ite binna fozoror mazé fuañitta uçí, foila cúrur mazé fozoror tór mazé, ziyán saat duan kúle, foila cúrur saat duanot boi, bini bator dola háito giyé de, baggula loi saá loi thainto giyé de, yían baade gúl gorí boiccé de bondú ólor fuañti. Ó bái, bicí taajjub hóbor ekkán fúno, háli prokac no goijjó. Hoi félai. Hoó, "Tuñí hoódde, añár bouwore hoiyé de bóle faittala." Baní siriyel uddá ekkuare guñça sonot uddá hoói diyé. Engoitte engoitte ar eddin hotát gorí ó zamai, zette rastattú háñçi zar, sar duan ekkanottú awaz neledde, sówa, sówa, ó bái, fehánar rastattú boga neledde, íte aiyér wa. Hotá yián zette sar duanottú neille, gom ari bouwor hañsé zai hoódde, aññí ekkán toré hotá hoóilam, gufon rakíbolla, monot asé né? Hoódde, ki hoiyé dé, ki hoiyé dé hoó sai? Hoódde, boga neile hoiyé dé ri, háram no. Aññí toré emtán goríbolla rakí faros né nofaros, yián forikká goríbolla. Toré aññí no de ekkán hotáre hoói de, tui rakí faros né nofaros saiyí de, toré baade aññí uggúa fuzuli fugor uddá no hoói. Asóle kintu hotá yián sóiyi yó no. Aijja añáttu sar duanottún awaz neledde aññí fúinni, boga neledde íte aiyér wa. Tóile aññí honikiyóre no hoilé, yián asóle hók hotá yó no hoilé, aññí toré emtán goríbolla cúdu hoiyí de dur óile, yián kiyólla aijja abbar duanottú neille? Tottú giyé de no ni? Saiyó, beci muhábbot goittó zai gufonor gín hoói diba. Sóri, sóri hoó foribó thaimot. Etolla mor bázi ól, hoitó somodde ekkán, matro ekkán hók maiyafuare ada goró, yián óilde bálobacá, muhábbot, onor bortau, bálar bebohár gorá, yián óilde onottún beci héyal gorí maiyafuare ada gorá foribó. Zodi ada goró, bas, cántiye cánti, ettefaki zindigi, ziyót zaiba zo cánti. Ehón fuzzí neilile maincé ki hoó? Ossé zodi fotóma cótani cótani goillé, ó bazi no foiccé ni, kiyór zonom hoi faron né? Kuñciyalor nam goré de inor zonom eri, etolla en goré de. Onora mori zaigói, ítara nosol aiyé de inor uddú hoibó hotá in. Ítara zor fokka dhoóñr óiye gór goillé en hoilé, honomikkattú zuitte zuitte ailé fuáñti foóila cúrut hoibó de. Hár zerfa zurot de. Aram ói ítaro telak, biyé óiye de óite telak zedún diyé, ek bosóre ek macor mazé tinnúa tinnúa gorí, ísab goródde óile ek terak furaibóu. Raite dine kuñciyalor nan hoijja baza de. Endila goróttu zer fole zodde maa yó endi, maa dikká zer fóubo de. Tóile goijjé de maa bafe duc ói zargói de hár. Ela abar fuaindór muúntu yó maa bafor ekkán izzot no táke. Bafe zodi maare beci zulum gorér en hoilé, mone mone hoó de, "Ó bazi, babar dhikká zalem ar nái falla." Maare maille to hámaká fuainde bordac gorí no fare. Fuainde hañde de no ni górot. Baade bafore zalem hísabe mani loi ar bafore izzot no goré. Fote fote dheñe dheñe sesar bura hále. Yakalla hoór añár fua añáre sesar. Kiyólla no sesar keéngoríbo? Tui to fua íbar torbiyot keéngorí diya foribó. Fuar muúntu maramari diyó de tui. Ela maye zeéñtte uzan suzan mate, "E sar, folona, dosona, e dóronor tor háinne," enten zodi hoó, iín fúni fuar izzot, maar ekkán izzot fuattú yíano neeli zagói. Ki hoó? Hoó de, "Ó bazi, mor mawa de mari, mor bafore uggúa merami annan uddú dam no de aram." En hoói maar izzottán ki ói zagói fuattún? Uçí zagói ar maa bafor izzot no goré. Hoijja bazaitó mone hoilé yó emarjensi giya goijjó. Cúndor gorí sósa hát di fuaindór góttun ela di bade maramari cúru goijjó. Ar noóile fuaindór muúntun onor izzottán hárái felaibá ekkuare. Ze femilir mazé maramari, doradori, bukzo, ocánti in táibo, sotur facottún. Hámaka ítarar izzot somazot no táibo, fuzzíaindór hañsé yó no táibo, fuzzíain dhoóñr óibo duwa, inor izzot somazor mazé ar no táibo. Etolla mor bazi ól, ei hoiyí de hotá yíanoré zodi cúdu ekkán onoráre hoiyí de hotá, ela morotfuattú onottú ada gorá foribó de, eçe mohór asé, gór bañdí diya asé, íbar hodún hóros asé, ín beggún hók, onor íbar raitor fala asé, ín beggún ekkán ekkán hók, ínoré zodi bistarito hoó, lamba bohós, ekkán hókkor hotá hoiyí ziyánor mazé beggún golaiya asé. Ei hísabe ekkán hók yían loi zodi one soli faro, ela maiyafuaindór façot zai maiyafuaindóttu kintu sóuwan no cúdu, terówan. Maiyafuaindólla dhobolor dhobol. Enot dóile maiyafuaindór fath íba alok hotá, maiyafuattú morotfuaré hondila gorí siná foribó, hoddúr izzot gorá foribó, íba alok hotá. Añár cómoi onoráre bonus hísabe boóut di félaiyi. Der gónthar mazé onoráre guñça 1 góntha 20 minit di, tóile duwa tuwaiye 2 góntha baade ki hoó de? Faraibó de eri. Allah taala añára beggúnoré cúru óite foijjonto za hotá hoiyí beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.